Inilah proses pembuatan nasi goreng menggunakan mesin otomatis di Jepang. Saat ini, Jepang sedang menghadapi krisis tenaga kerja sehingga mereka terus berinovasi dengan teknologi canggih. Salah satu inovasi tersebut adalah mesin pembuat nasi goreng otomatis yang hanya memerlukan satu operator. Mesin ini mampu memasak hingga 100 porsi nasi goreng dalam waktu singkat, memungkinkan restoran cepat saji melayani pelanggan dengan lebih cepat dan efisien. Apakah kalian penggemar nasi goreng?